100 шықәса анеиразы агәыӷуа узҭазароуп. Убри аан иахьатәи аамҭазы ушьапы уқәгылазар азамана. Бзиала шәаабеит ҳәа еилыкка усасцәа урацәажәозар, уи еиӷьу иарбану? Алықьса Лашәриа 100 шықәса дырҭысит. Асасдкылара пату ззақәу исасцәа дреигәырӷьоит. Бзиара умазааит, ҭоу. Аԥсыуа быргк иқәнаго аҳамҭақәа рыманы Аҟәа ақалақь ахадара арахь имҩахыҵит, алабашьеи ахҭырԥеи ҳамҭас ирҭеит, ус анакәха, иаамҭоуп афотосахьа еицҭыхра. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, абас иахьа еиԥш ԥхьаҟа зныкымкәа, ҩынтәымкәа ирацәаны шәимширақәа ҳарԥылартә еиԥш Анцәа алшара ҳаиҭааит зегьы. Ҭоуп идуӡӡа. Иахьа адҵа ду ҳадуп, Шәачантәи ҳҩызцәа, Шәача ақалақь ахадара ҳҩызцәа ҳзасит, аҳәара ҟарҵеит, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада Владимир Владимир-иԥа Путин ихьӡала адныҳәалара шәҳаркырц. Абри Владимир Владимир-иԥа Путин ихьӡала адныҳәалара шәара шәзы. Шәықәра ду дахаҵгылоит, ишәзеиӷьасшьоит ажәҩан цқьа. Спасибо вам. Иара убасгьы, Краснодартәи агубернатор Вениамин Иван-иԥа Кондратиевгьы ишәыдиныҳәалоит шәымшира иахьа. Убри ада, Шәача ақалақь, Адлертәи араион шәахьҭаҩу ахада ишәзааишьҭит адныҳәалара. Џьабаа жәбеит, абзиа Анцәа ишәзыҟаиҵааит, абзиа аамҭа Анцәа ишәиҭа. Иҟамлааит аринахыс уаҳа, еибашьракгьы Анцәа иҟоумҵан. Иаҳхылҵыз ахәыҷқәа, асабицәа урҭ абзиара Анцәа дириба. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз Алықьса Лашәриа исасцәа ҵыхәаԥҵәара рымам, иҭоуп Россотрудничество ахаҭарнакцәа, убасгьы Аԥсны иҟоу Москватәи аҩны аусзуҩцәа. Большое вам спасибо за ваш подвиг. Мы сердечно вас поздравляем с столетием, это солидная дата. Благодарю вас ещё раз за подвиг. Мы всегда рядом. Это от нас скромный подарок. Ҭоуп. Асасдкылара бзиа избо аиубилиар ҵәыцак аашьҭыхны исасцәа дрықәныҳәоит, иара ибла иабаз аибашьра хлымӡаах уаҳа иҟамло ҳәа дныҳәеит. Уи нахыс еизаз иҭоурых рзеиҭеиҳәарц далагеит. Ихашҭхьоу шыҟоугьы, уеизгьы еиҭеиҳәаша иԥшааит, далахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду. 30 шықәса дреиҵан аруаа данрывагыла. Берлин аҟынӡа днаӡарц азы аумақәа ихигеит. Зны аԥсрагьы дацәцахьан, дҭахаз шьаны дырҳәазо мацара дрыманы иҩызцәа аибашьра адәы дықәыргеит. Сыԥсы ҭаны сааит. Убриоуп, уаҳа акымзаракгьы. Берлин город дууп, иԥшӡоуп, даара ибзиаӡаны иҟаҵоуп. Урҭ, аибашьра рымбаӡацызт изыҟарымҵоз. Рейхстаг аҟынӡа шәнеима? О, ҳаамыҩуа, Рейхстаг шԥаҟамыз? Шәыхьӡ, шәыжәла џьаракыр ианышәҵама уа? Ко, анысымҵакәа, уи иахьабалак иаазгон. Алықьса Лашәриа Кәтол ақыҭа датәуп, имоуп ахшара, амаҭа имаҭацәагьы ыҟоуп. Иҷкәынцәа руаӡәык Одесса дынхоит, егьи арԥыс ҳаибашьра далахәын, иахьа уажәраанӡагьы хабарда ибжьаӡыз ҳәа дыԥхьаӡоуп. Абырг дылбоит иԥҳацәа руаӡәык. Алықьса Лашәриа шықәсқәак раԥхьа ақалақь ахьгьы дныҟәалон. Ауаа рацәажәара бзиа ибоит, аха ашәышықәса қәра маҷым. Уажәазы аҩны дыҟоуп, ашәҟәқәа илаԥш нархигоит. Уи ауп ԥсшьарас имоу. Амра каххаа ианымхо ашҭахьгьы ддәылҵуеит. Шәышықәса ари маҷӡам, шаҟа дкультурна, шаҟа деиҿкааны дтәоу ижәбоит шәара. Ҳаргьы ҳгәырӷьоит, иҳалшо ала ҳаицхраауеит, ҳаауеит, дгәырӷьоит, ажәлар ианааиуа бзиа ибоит, асасцәа ианааиуа, шәаргьы ижәбеит ара дшаҳшәԥылаз. Иҭабуп, Урыстәылантәигьы асасцәа иааит, подаркақәа изаарҭеит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абас дыххаршәмыршҭуа. Каждый год шәааиуеит, избоит, исаҳауеит. 100 шықәса зхыҵуа ауаҩы игәабзиара ишықәсқәа ирықәшәоит, иҵегь еиӷьзар сҭахын ҳәа ихы иазиҳәоит дахлафшәа. Аха уеизгьы ила иабоит, ишьапы днанагоит. Уи ами нас ихадоу? Ирацәахааит анкьа ишыҟаз еиԥш 100 шықәса нызҵаша Алықьса Лашәриа иеиԥш абыргцәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.